Allin p'unchay munasqa khuyamasi, napaykamuykichis sapa ujniykichejta. Kusichiwayku mayqenchus qankuna qhelqamuspa kaykichis comentariospi sutiykichejta, mañakuyniykichejta. Diosman graciasta qoyku porque qankunaman chayasayku machus kay devoción matutina quechua parlaypi. Jinataj kunan día devoción matutina niwanchej, si p'ultikusun chayqa khuska p'ultikuna nispa. Imatá niyta munawanchej apóstol Pablo kaywanri? Chaypaj invitayki kicharinaykita maychus kasan kay libro Efesiosta, phisqayoj chantapis 20 phisqa chijllasqan nina jinata. Qosas, sapa ujpis warmiykichejta munakuychej imaynatachus Cristoqa iglesiarayku wañorqa, imaynatachus iglesiata munakorqa ajinata qankunapis ruwanaykichejpaj, nispa. Arí munasqa khuyamasi, qosas uyarimuwasaykichej icharis warmispis uyarimuwasaykichej. Imaynatá qosas munakuykichej warmiykichejta o warmis munakuykichej qosaykichejta, kay kikinta qankunapis iglesiata munakuychej, nispa. Kaypi apóstol Pablo comparasarqa imayna matrimonio ukhupi munakuy, ajina kikillanta Jesucristowan wawasninwan iglesianwan munasqa khuyamasi. Kay matrimonio ukhupi tiyan ashka munakuy, maychus munakoyqa sacrificioyoj. A veces llakiy tiempopi, mana mikhuy tiempopi, mana ujllay tiempopi, qolqesitunchejpis mana kasanchu, pero matrimonio ukhupeqa qosawan warmiwan tukuy imata ruwanku kusikunankupaj, ñawpajman llojsinankupaj. Ajinallatataj iglesia, iglesiawan Jesucristowan tinkunakunku, kawsarikunku. Jesucristo ashkata munakuwanchej iglesia jina. Chayrayku sigue bendicionesta t'akamuwanchej. Pantakunchispis, pero iglesianchej kanchej munasqa khuyamasi. Chayman jinataj payqa munakuwanchej. Mana chayllachu. Jesucristo munaynenqa maychus imaynata wallpa wallpitasnintaqa mamaqa jap'iykusan lijran ukhupi tukuy enemigomanta, tukuy animalmanta lijran ukhupi payqa abrazaykusan wallpitasnintaqa. Ajinallatataj Señor Jesucristo cuidawanchej, cuidan iglesianchejta, ajinata jap'iykuwanchej enemigonchejmanta. Satanás kunan tiempo may león rugiente jina kasan, paychus mask'asan mikhunanpaj tukuy cristianota. Chayrayku payqa Jesucristoqa munayninta iglesiaman rikuchin, protegewanchej enemigonchejmanta. Chayrayku munasqa khuyamasi, qan yuyarinayki tiyan imaynatá rejserqayki warmiykita, qosaykita, imaynachá chay munay jaywarqayki, ama qonqanaykichu tiyan. Tal vez kunan tiempo mana tiempo facilchu kasan kay onqoyrayku. Tal vez mana qolqeyoj, tal vez phiñanakuykichej, pero kunan Señor Jesucristo niwanchej, watejmanta kawsakapuychej. Correy, wajllay qosaykita, warmiykita, wawasniykita, jap'iy, mark'ay, much'ay wawaykita, chantapis warmiykita, porque kayqa Adanmanta pacha Evawan institución sagrada matrimonionchejqa. Respetana, chantapis munanakuna purajpis. Kay kikinta Señor Jesucristo ruwasan iglesianwan. Imataj iglesiari noqanchej kanchej, sapa uj hermano hermana iglesia kanchej. Chayrayku Jesucristoqa munayninta, k'amiyninta qowanchej wiñanapaj, allinta kawsakunapaj. May lindo yachay kasan kunan diyapaj icharí? Chayrayku waqaychay, jaych'ay sonqoyki ukhupi, chantapis willay kaykunasta wawqe masiykiman, kay kikinta payqa yachananpaj, chantapis ruwananpaj. K'aya watejmanta suyasayki, ama faltaychu.